Thwngrwngni themrang akar laimani thakmung kwrwikha. Tiprasa kami amchaio juda khlaiwi themrang akarmani teibo akarjak. Nok sokcha laijak, rubber bwlwng sokcha laijak, tan laijak, nok hugo chokro laijak, phal nokrok sokcha laijak. Buino MLA montri khlainani bagwi Tiprasa amchaio tabuk Tiprasa kiching Tiprasano yak tisalaimani jak nanglaijak. Dopha bai dopha nanglaijak, nok nok ari borokni mwkhang naisik malai wnglaijak. Jati gosti thwi motom liya, motom sio rajniti si. Thwngrwngni themrango thwngrwngni phan selaithanibo Tiprasa amchai tabuk hor chwngjak. Obo haino 27 Kalyanpur Bidhan Sabha amchaini Gilatoli bisi twi pathor amchaio. O amchaio tongnai Sujomoni Debbarma mungwi khoroksani rubber buphang tanwi rwjakha. Sawi mankha bisik tham kajak phang bwrwi ra rubber buphang thanai horo samusta tangnairok tanwi khibibaikha. Obo hai nugwi muktwi ro riring wngkha Sujomoni Debbarmani bihik tei nok nukhungni bororok. O patimungo amchai tabuk uphla kaphla tongphlajak. Mo kotor kotor tamo watwi ta watwi haklai kha onek mo wngkha mo. Ete rok khaina muchungjak bai. Asa kosto kai khaimani. 2-3 bosor chaya chaya niya niya khai. Samni oro mama katok lai tongma se chwng. Mwtwi taisa khaina hwnkhe ang onek somoi no ang tai ani khaisi maya. Yang tang maya jora si sapai sapai rwkha. Kotor kotor no mani tang mani. Yang khe kongsa bansi kwrwi kha, aswk kotor kotor. Ang buini thani rang khoksa bo manna kwrwi sorkar ni thani. Ang 15 pagrok musuk rok khalwi ang mo kurok rok o bagan. Belai khe dukho nangmani kok, belai khe kha khamani kok. Chini 27 Kalyanpur Bidhan Sabha bising kwlaijak, chini East Gilatuli VC, Twipathor kami o. Miya horni prai 12:30 tamani jorao chini yong Surjomoni Debbarmani prai oro 400 ta rubber bagan, prai 3 bosorni o bagan, prai 400 ta moton tak tang thangkha. Chwng lukurokno mono sanani muchungo, party jesphano khaidi, CPM, BJP, Tipra Motha jesphano party khaidi, kintu Tiprasa bai Tiprasa je mohai khaiwi, je kaisa rajnitino torjagwi, dophano torjakya wngwi, je kaisa chini Tiprasa rokni je mo bagan bai se chini bororok nini manto 6-7 hajar manwi bongni nukhung kwrwisa rokni nukhung choliwi tongjago. Mo hai je bagan tanmani, obo bo chini bagwi belai kheno chini kaisa kwpal hamyani kok. Karon tini borokno kaisa bagan tanmani karon hwnkhe kai chwng sai mankha borok hwnkhe agini simino prai chini bubagra je chwng bai baksa tongo, tongmani bisingtwino bo chini mothano hamjagwi borok chwng bai baksano tongo. Oboni wngkha sare sate 2 tarikho jokhon BJP party rok mane government o phaikha hwnkhe no miya je horo bongni bagan tankha. Chwng mono nongni press ni bisingtwi chwng mono tini koinani muchungo. Nwng party jesphano khaidi thangdi, kintu mo hai bagan tanlai, buini nok soklai, buini nini nogo thangwi buini pukiri o thangwi arok romwi ba arokno bis rimani, mo hai jodi o 27 Kalyanpur o simiya, sara Tripura rajyo o jodi o santino tubyawi jodi mo hai khe bagan tanmani rok, nok sokmani rok jodi stop khaiya hwnkha khe chwng 27 Kalyanpurni joto Tipra Mothani warriors rok ba Tiprasa rok chwng mo hai khe tei siring siring chai tongwi manliya, karon chwng bohut naikha, kintu mo hai agami dino jodi tai baisa jodi chini mo 27 Kalyanpuro jodi wngkha hwnkhe chwng bo tai siring siring khe chwng tai aswk tongliya, chwng bo kaisa protirud khainani moto, defensive rinani moto chini mo khomota tak bo tongkho, karon chini ADC hapang matro 2 bosor se thangkho, tai 3 bosor tongkho chini o je ADC hapango chini CM, EM, MDC, chini sub zonal chairman, zonal chairman, joto everything chini ADC je sorkar tak bo tongkho. Jodi mo hai BJP sorkar, sorkar phaimani loge loge mo hai je violence o jodi stop khaiya hwnkha khe chwng Tipra Motha chwng tai chwng mo hai khe chwng tai soijak khe tongwi manliya. Karwi norok bo bagan sokmani, kaisa nok je sokmani, aborokno fully stop khainani bagwi chwng norokno koio. Hambai. Tini horo ani rubber bagan jotono sapai tan khibaikha. O, mo jaga tam kwlai? Mo oko Twi Pathor para. Hwnkhe nini oro rubber rok bwswk tong, koi bosor rokni rubber tam phaijak kha bwswk rok? 3 bosor tongnani, 3 bosorni rubber. O. Hwnkhe aya rubber tam phainai rok ki bo somoyo tam phai phaikha, nuda nukha? Abo chwng saimaya, chwng saisi maya, tini oro ani bagan no wngkha, wngkha munda rok phone ranani hinwi phaikha hwnkhe borok nuklangkha. Hwnkhe borok nuklangkha hwnkhe ano nuhunwi o bachwi bachwi hinwi. Hwnkhe nuhunkha hwnkhe ta ang hwnkha norok yang se phaidi hinwi ang bono tal kha hwnkhe borok thangkha chini nogo. Hwnkhe thangkha hwnkhe saio nong rubber jotono sapai tam phai khibaikha hinwi. Tamni bagwi tam phaikha na nongni o rubber no? Chwng kunu phano sai manliya tamni bagwi bo tam phaikha. Na khe political ni wngkor rok khaio hinda tam phailai na agini simi kunu bektigoto jolima rok tong? Amtwi rok bo kwrwi bwla, jolima rok kunu kwrwi chini. Atwi khe bai akros borok kwrwi ta. Bwswk rok tam phaijak khna? 400, 500 rok tam phaijak khna. Oh, oh. Hwnkhe moni bagwi nok mane tam kwcharna muchung? Tam kwcharna muchung nini lukurokno ang khe hino jesa party phano khai tongdi, mwtwi rok ta wnglai thung, kaham kwrwng khai kwthalai tong thung, chini borok bai chini borok. Kaisani tangha hwnkhe tei kaisa bo khai rinai, tei kaisani tangha tei kaisa bo khainai, abo tei hamlaimung tongniya. Hwnkhe o amchaio jara jitinai rok, norok bai kunu takswk jora kunu kok da sapaikha? Kunu kok saya kho. Chwngbo borokno sahaya kho. Ba bongni bagwi norok mane sondeho rok da tongo, tam phainai rokni bagwi? Ehe, ang aborok khai sondeho khai maya ta. Hwnkhe nwng khai tam party rok khai ba? Ang agi khai do, aswk din khai do ang wngkha je ani khai mane ang CPM o mang vote ri phaio. Hwnkhe ta khai ko 2-3 bosor dhore khe ang Motha o thango. Oh, Motha khaio hinwi tam phaio? Motha khaio ang ta khai. Ang khok bo sai hai bo sai ang Motha khaio.